Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Risa Lisna. Kali ini aku ingin review sebuah produk yaitu Fix Vaporub. Fix Vaporub. Ya, aku beli ini karena apa? Karena aku ini rekomendasi dari dokter langganan aku. Kenapa? Karena dia bisa meringankan gejala masuk angin, batuk, dan pilek karena flu. Ya, jadi bayiku ini baru ada 1 tahunan, boleh pakai ini. Tapi bukan di kulitnya, tapi ditemplokin di dalam air panas, di dalam ember. 1 dulu